i ummawh vet lohna pawlkhatte sungah a lunglut huai mahmah na tampi na om thei hi. Eite khualzin in ah i vak kawikawina a hang in ah lungnop nading zong in ah mun tuamtuam ah kipai ahi hi. I zinchuk i zintohna kawmkal ah a muhnop mahmah na tampi na om thei a, tua bek tham lo in ah a lamdang ngeina tuamtuam khawng zong na om thei hi. Tua ahih manin ah tuni a kong gen ding thu pen ahih leh a lamdang khia mahmah, en lecin kisik vet lo ding hi teh. Tua ahih manin ah a lamdang khia mahmah mun, a nopci mahmah le a minthang mahmah mun 10-te hong gen ding hi. Number 10, Rengma Mual. Hih mual pen a tomin gen lehang Hollywood movie sungah Journey to the Mystery Island tawh kibangin a tuam vilvel in ah om ahi hi. Gol mahmah in ah a tung zong zang dimdem in ah a lamdang mahmah ganhingte le singkungte, a sangkhia mahmah tuizeute zong om lailai hi. Hih mual pen sawtpi lai peka om in ah kigen khin a, 2009 kum piksa Joshin Up le 1912 kum a Conan Doyle i tangthubu The Lost World, tua tegel ah hih mual i tangthute kisim thei ding hi. Nambat 9, Ram Setu. Ram Setu leipi pen Yama leipi zong kici in ah, hih lei pen Tiri Lanka omna Tamil Nadu tuikulh panin ah Mina tuikulh dong a kizom suak mihing bawl ahi lo suangtum leipi ahi hi. Leitung mipil honkhatte in ah a et ciang un ah hih lei pen mihing bawl hi lo in ah ama thu a piang hi ci-in a ciamteh uh hi. Ahi zongin ah Hindu te i tangthubu sungah pen bang dan kigelh hiam cih leh Yama menta in ah Tiri Lanka a kimat lai a a hotkhiat nadingin ah Baya Jana zawng galkapte tawh kipawl in ah a lamkhop hi ci-in ah gen uh hi. A lamdang mahmah bang hiam cih leh BC kum 500 lai peka kipan a om hi napi in ah tuni ciang dongin ah hih lei pen kimu thei lai hi. Hih Yama lei pen thuk khol lo ahih manin ah min a ciaptehna, Yama lei pen tui tungah suak zo nawn lo ahih manin ah a thukna pen pi 30 khawng bek pha ding hi ci-in ah gen uh hi. Nidang lai tuma kum 515 ma deuh khawngin ah hih lei pen tui tungah suak in ah mi pai ziahziah thei in ah khua khat le khat kikawm tuahna in ah kizang thei lai hi ci. Ahi zongin ah tembawte hih lei kantan ah a pai dek ciang un ah a pai thei lo ahih manin ah hih lei pel in ah gamlapi panin ah pel in ah amau khualzin nadingah a lamtawn uh hi. Hih lei pen Yama Jana Viduka sungah en lehang suang tawh kibawl ci-in ah kigen hi. Tua danin kigen kawikawi ahih manin ah koi pen in ah nidang lai-a ama thu a piang maw ahih kei leh Hindu te i genna ah mentate in a bawl uh maw ahih kei leh hih Viduka sunga zawng galkapte i bawl hiam cih pen tuni ciang dongin ah kithei zo lo hi. Nambat 8, a kikhin thei mual. Mual le guam cihte pen kikhin ziauziau thei hi ci-in ah kuamah in gen ngei lo hi. Ahi zongin hih sehnel mualte pen kum khatin mita 20 ta bang kikhin den kei hi. Hih pen sehnel hi lo hi ci-in ah Tanzania kumpi lui Jakaya Kikwete in ah tua sehnelte a khutdim khat lai-in a mawtaw sungah koih in ah a sin tak ciangin sehnelte pen khin ziahziah, a kikhin ziahziah lam mu. Tua panin ah mita 10 a sau, mita 100 a gol khapilim pen tua mual ah kum 10 hal ta in ah suak in ah kikhel in nih in ah kikhen kham ahih manin ah tua hangin ah hih mualte kikhin ahi hi ci-in gen hi. A hangin ah hih mual pen bang hangin kikhin hiam cih leh nidang lai-in ah hih mun ah meimual puak khamin tua hangin ah kum 10 hal ta in meimual puak khamna panin ah hong kipankhia in ah hih danin ah a kikhin hi ding hi ci-in ah kilamen hi. Nambat 7, Sikhup mualdung. Zenzen in nang pen khualzin nopsa in ah cycle tawh vak kawikawi in ah khual a zinzin mi khat na hih leh India gamah Ladakh State a kicihna munah Sikhup mualdung thei kha dingin hong lamen ing. Tua mualdung na tun leh na cycle le na cycle ahih kei leh na mawtawte a set khak lecin zong nai khat in ah tai 10 le tai 2 le a lang pen ama thu in ah hong kikhin ditdit lel ding hi. Bang hang hiam? Bang hangin Sikhup mual om thei mawk hiam cih pen ngaihsut leng kihai zo phial inteh. Nambat 6, phel 2 a pha tuipi. Kerala khuapi ah guah tampi tak zu-in inn le lo kisia in mipi tampi takin gentheih haksatna thuakin om uh hi. Tua khuapi tui in tum mangin a sawt loin tuite a hong kiam kik tak ciangin tuipi phel nih kisuah in a laizangah sehnel omin tai khat val bang sau hi. Mi tampi takte in tua muh ciangun lamdang sa mahmah in ah tuni ciang dongin ah om lai hi. Tua munah pen mi khualzin tam mahmah in ah tua tui en in ah pai ziahziah uh hi. Ahi zongin tua mun pen tuipi laizangah a kikhinkham ahih manin ah bangci bangin ah hih bang tui kikhinkham om thei mawk ding hiam? Nambat 5, sisan zeupi. Vuhmual kawmkal pan sisan guntui a luangkhia ziahziah bangin ngaihsun pak lecin, hih munah sisan khal vive kikhawh ziahziah in ah, Toila mual tung panin ah guntui bangin sikhal luangkhia ziahziah hi. Hih sisan zeupi pen nidang lai pek a panin ah om in ah tuni ciang dongin ah om hi. Ahi zongin ah tuhun ciangin mipil pawlkhatte in ah hih pen sisan tui luang hi lo in ah tui sungah a om siktuite a tui ek iron oxide hangin ah, tua hangin ah a sisan bangin ang luangkhia hi ci-in ah a gen uh hi. Nambat 4, a mel tuamtuam ah a kikhel thei bual tui thumte. Indonesia, Flores tuikulh, Kelimutu mual kawmah a om a lamdang mahmah bual tuikhuk thumte ahi hi. Hih bual tui thumte pen bang hangin ah om thei hiam cih leh, nidang lai-in ah hih munah meimual puahkhamna hangin ah hih bual tuite piang hi ci-in a kigen hi. Tua bual tui thumte pen a melte uh pen khat san in ah, khat dum in ah, khat vom hi. Ahi zongin hih a mel teng thum pen a nuai-a a om meimual hangin ah a melte pen kibang den lo. Tuni in ah a mel vom ahih leh zing ciangin ah a ut a leh na san thei in ah, thai ciangin ah a ut a leh na eng thei cih bangin ah a mel kikhel zelzel hi. Nambat 3, tuikulh neu cikcik. Loktak bualtui a kici pen India gam nisuahna lamah a om in ah bualtui tampite lakah khat in ah kiciamteh hi. Hih bualtui pen neu cikcik in ah om in ah tampi tak om hi. Minthang mahmah in ah min zong lungdut mahmah in a mun zong nuam mahmah hi. Tuikulh neu cikcikte pen a lei hoih mahmah in ah kimawk tap cih bang om lo in ah a munmun ah om zihziah lel hi. Etlawm mahmah in a mun zong nopci mahmah hi. Loktak tuikulh pen anteh theipuamte cin nadin zong a lei hoih mahmah bek tham lo in ah ngasa khong tam mahmah ahih manin ah kum khat in ah ngasa pen tampipi mankhiauna amau a dingin ah a kivakna uh nuaptuam mahmah hi ci-in a gen uh hi. Tua bek tham lo in ah hih tuikulhte ah inn neute lam un ah tua tengah naupangte le khangnote lai sinsak un ah noptakin ah khuasa uh hi. Nambat 2, hamsiatna a ngah mual. America, Virginia State Badlands a kici pen hamsiatna a ngah mual kici hi. Tua mual a om nate pen Sapeng pau in ah Sierra de la Suprema ci uh hi. Sapengte khat ahi Jacob Weld pen kum zalom 19 lai in ah tua mual kawmah kham kuapi khat mu hi. Kham kuapi khat mu hi ci-in ah gen hi. Tua khit tak ciangin ah mite lunglut mahmah in ah tua tengah kham la ding in ah pai ziahziah uh a, ahi zongin ah tua tengah a pai kha khempeuh pen kuamah hong ciah kik nawn lo hi. Tua ahih manin hih mual pen Native American te in ah hell khuk lutna kongpi hi ci-in a gen uh hi. Nambat 1, hell kongpi. Hell khuk lutna kongpi a kici Derweze mual pen Turkmenistan pen Karakum sehnel kawmkal lak panin ah 1971 kum in ah Soviet mipil pawlkhatte in a muhkhiat uh ahi hi. Tua mun a tawh laisan tak un ah thakhat thu in leitang kilingin pi 230 a zai in ah deihtakin ah leisaite kiasuk in ah kuaksuk mang hi. Tua khit tak ciangin tua sungah meikuang bekbek om inah tuni ciang dong inah kum 40 bang val ta inah meikuang bekbek mit ngei lo inah om hi. Ahih leh lungdam mahmah hi. Ka video a tawp dong hong etsak mimal kim tungah Topan thupha hong pia hen la, hih ka video hoih na sak a leh like and share hong na bawlsak inla, ka YouTube channel subscribe hong na meksak lai in.